Ni'n dechrau ar minor repairs nawr. Fi wedi rhoi nodi yn fyna. Infer y minor repairs. Jyst i gofio fi, boi, sy'n mynd ato fe. O, mae'n god, mae'n y tyllau. Mae hwn yn scrap, siŵr. Pai bod yn cheeky o, wel. Da'n cwestiwn. Beth yw'r cwestiwn? A mae scrap. No, definitely no. Wel, nôl ar y ffordd. Lle den ni heddiw? Wel, canol nynlle, really. Mae yna môr law fanna, mae yna windmills fan fanna. Ond den ni dod i weld Pete Tandy. PDT. Mae Pete Tandy yn enwog am. PDT, beth yw PDT? Dwi'n cofio. Ond rhywbeth i'n neud efo damp proofing. A ddo'n tyllau yn y wal a sgwrtio silicon i mewn iddyn nhw. Ond, oedd o mewn i rhywbeth arall hefyd. Gawn ni weld. Helo! Helo! Ma fo, Mr Pete Tandy. Shmai, Howard? O, right, boi, ti'n o right? Fi dda iawn ychan. Ti ar goll yn draw ffrindau? Yndw, ti'n beth? Ti wir? O, a li collection fe fan hyn. Ha? O, mae'n rhaid trigger edrych gael yma, ti'n bod? Waw, waw. Ie, mae'n rhaid project yma. A, mae un yn cysgu fan hyn. O, un yn cysgu fyna sawl blwyddyn. Oes. Be di hwn te? Be mae hwn yn neud te? Fel greenhouse? Ie, cadw dwst off ag e. Cadw edrych fel newid. Allwn ni mynd mewn nawr. Be di'r temperature fe fanna te? O, normal temperature. Be di normal? 20? Whatever it is in the shed, really, a bod yn honest. O, ddim sy'n blower yn byd yn... Mae blower i gael, ond dwi'n bythro darno. O, right. A ti'n bod nawr, dwi'n hwn wedi symud ers cyn Covid, ti'n bod? Be, y car ma? Y fan ma? Nari. Sa'n credu bod fi wedi starto fe. Dilyn ni wedi wneud. Cwy, ychan. Mae'n siarad eto straight away, yn dweud. Waw. Oh, my god. A ni lliw o? Ie, original colour. Yes! Mae hwn yn brand new! Ie, wel. Faint o miles ar hwn, de? Wel, ar ôl wneud e, fi'n credu y trip mwyaf mae'n cael yw draw i Peris Garej i cael MOT. MOT? Ie. A wedodd y boys yma ar y wyth milltir, o'n i wedi gwneud un blwyddyn. So ar y fel gatre, diseidus ys ni rown llawn farian, neud bach mwy o mileage, ti'n bod. Be mae'n dweud? Deluxe. So be di hwn? Ford Escort van, 8-cut deluxe. 1300cc. Ie. A ti di ail-wneud hwn, o di hwn yn fel oedd o? Wedi ail-wneud e. Ti di ail-wneud o? O, wedi ail-wneud e gyd. Na'r eitem mwyaf expensive wedyn ni, wy'n pipo gen awr yw hwn. O, right. Cael hwnna wedi wneud. O, right. Wyth byd o gweud, o'n i'n boenus am diwrnod e. Ar ôl talu. Pam... So, ti'n gofio ffwnio... Dwi'n gallu touchio do? Wel, just pa gwasgu gormod awr. Poeni fe bwysau. Sorry. So, lle ges ti hwn gen Ford Motor Company? Na, a gyda y boi o'r enw... Cofio enw nawr. Fan yn y Midlands oedd e. So, di hwn ail-wneud nhw? Di hwnna'n genuine Ford part? Neu mae o'n di cael ei ail-wneud? Ail-wneud. Ond beth sy'n really gas yn beth i'n neud yw'r ffaith bod y numbers ma wedi cael ei preso tano. O dan? Ie. So mae hwnna'n neud o'n fully authentic? Odi, mae exactly... Di'r original, achos original plates yn llain hwnna'n doedd? Dim ar fan, twel. O, dim ar fan? Na, hwnna yw... Ti'n rhywbeth fi'n dysgu. Every day is a school day, ynddi? Wel, mae'r un original gyda fi, mae'n gyda'r logbook, ti'n bod, ond oedd y paint di ma wedi cael ei grafu dros y blynedd. It just didn't look right, ynddi? Yeah. But, fel fi'n gweud, rhoi nyn ychan. Rhoi nyn. Pan o'ch chi'n poeni amdano fo, te? Wel, I mean, when you got to this stage... stage... Faint o rhywbeth fel hwnna i cael ei wneud, e? Ti'n reidi, sy'n gwybod? O, god, 500 quid. Oh, 500 quid? Yeah. Am plate? Yeah, well, yeah. Ho-ho. Ti'n mynd i... Ho-ho. The Howard door check. Yeah. Rubber carpet. Fel o'n y fod, ti'n bod? Oh, my god. A lovely door seals. Di bound o eistedd yma. A dwi'n mynd i fynd mewn, i'r bol yn mynd i fynd rhwng y steering wheel. Gently nawr ar seat y bydde nawr. O! Beth ti'n neud, e? O, genna un y rhain, pan nes i dechrau yn y gasbod, right? Oedd genna un y rhain, escort fan. Ie. O, ma' hwnna'n ffantastig, yndi? Ha? O ti'n cael y sort of, beth ti'n galw yn Gymraeg, y smell o the... Yr hogle. Yr ogle, na'r gair. Newydd. Ie. Dwi o hyd yn mynd nôl i pres, ynddi? Be di werth rhywbeth fel hyn, wan te? Genuine 1300 van, ti'n bo? Does dim lot o rhain o gwmpas. Sy'n ni gweud yn onest i ti, mae'n anodd roi unrhyw fath o brisig, achos sut ti'n rhoi doi berson fan hyn, a bod y ddoi wedi dweud o fi moyn hwnna.
ble fydde stop e? Lle, os oed ti mynd efo i'r auction, te, faint os ydy ti di roi ar reserve, te? Na ti cwestiwn well, falle? I fi, so werth cinog. Allai mateb fe. So werth cinog, fydden ni'n poeni. Achos mae fe'n bartod o fywyd i'n dweud. Fyswn ni'n daid, fyswn ni'n meddwl, ynddi? Dwi'n watch a Bangers and Cash. Ti'n watch a Bangers and Cash? Ado. Os o hwn yn y fanna, fysa fo rhyw 30, between 30 and 40. Fyswn ni'n meddwl. Ie, bosib. Bosib? Fyswch chi'n hapus efo hwnna? Neu... Allen ni fydd a gwerthu, meddwl ni. Wyt ti'n byth mynd i werthu? Na. Ti'n lwcus gen ti ddau foi yn does Elfyd a... Wel, mae Elfyn... Elfyd a bydd yn y llall, Dylan. Dylan, ie. So mae gobaith i nhw mynd i nhw, a wedyn mae Tom yn y tŷ yn di. Mae Tom yn y tŷ, a fel mae'n edrych yn y fi... Fel dwi'n edrych, fi Tom yn mynd i'n rhyw autogras mewn cae. Please na, please. Wel, ie, mae Tom yn cofio fe, nefi. Rear-wheel drive. Gyna i rear-wheel drive van. Ei, autogras fan hyn. Anyway, let's symud draw at hwn, wan. Achos di hwn ddim yn engine standard, dwi'n gwybod hynny. Na, wadi mae e, just about. Be di hwn te? Y Duratec? Z-Tech. Y Z-Tech? Ie. So be di'r hanes hwn te? Hwn yn South African import. Ac, gydon ni rhyw brainwave. Actually, fi Elfyn Evans, y Garej, Peris Garej. Offa ni rhyw brawn, a dyma da beth dat gatre. O lle te? Midlands oedd hi. Ie. Oedd hi mes, neu oedd hi dechrau? Digon teidi, ti'n bod, ond goffon ni dau bach, peint o fe. Dau bach nawr yn efo Melfyn. Ie, peint o fe a neud rhyw, ti'n bod, beth ydw fe. So es pryd mae hwn wedi bod fan hyn, wan yn cael ei... Wel, bod yn onest, mae hwn wedi bod yn bit at the back of the queue, achos bod yn nes i dractor a fan arall. Right. A son nhw ti blaen i hwn. Right. A nawr, we're on it. Dwi'n weld ar y stampin yma, mae yna O4 yn efo. Dwi'n dechrau. Dwi'n dweud bod nhw'n 18 years. O, ti'n fawr mae blynyddoedd mynd yn nhw, ti'n fawr. Ti'n fawr yn aml iawn pan ti'n gweud, ti'n gweud, such and such, pryd nes ti hwnna, ti'n gweud, 5 mlynedd. A wedyn bydd y rhaid yn gweud, beth ti'n bod yna, beth ti'n, mae'n 10 mlynedd yn ôl. So what's the end product? Be fydd hwn? 2 litre Z-Tech. Yeah, throttle bodies. 170 horse. Rear wheel drive. Yeah, bucket seats, cage? Seats, dwch y seats. A werth weld y seats, weis. Mae werth chi weld y seats. ST Recaros. Mae'n hynna'n nice. A mae'r ein yn fitted in the front a back seat hefyd. Ti'n mynd i gael back seat yn yma hefyd? So fydd hi'n 4-seater? Bydd. Achos bod hi'n import, o ran fwy o import vans a seat yn y back. Right. So di seid e, So fydd 4 o reina? Wel na, ond bydd original ST. ST rear seat. In the back. Allan o Focus ST neu Fiesta ST. Oh my god, lovely. Chwarae teg. So gath hwn mynd... Mae'n set yn yma'n barod. A back a seat mewn. Odi. So mae disc brakes ar y back. Discs ar y back. Lot o stwff. Beth am gearbox te? Type 9, 5 speed. Type 9, 5 speed. Mae power steering dyn ni, bias pedal box. Beth am axle, Kevin? Atlas, English? Na dyn axle fyna. Mae dyn yn actually Welsh Wales, Welsh Bears. So English neu Atlas? I don't know. Beth oedd e? English ydy'n meddwl. English axle. Ti'n bod beth, mae hwn bach mas o zôn fi, ti'n bod? Old school, ti'n dod o fi. Na pan mae wedi cael bod yn bach. So pwy sy'n helpu ti efo hwn de? Mae Islwyn yn sort of in the back. Mae fe'n olau cwestiwn mi'n cael. Oedd Islwyn yn arfer ralio. Gareth Peniwch, o'n i'n cofio Gareth Peniwch yn ralio fan. Ie? Mae fan dag o i, ti'n bod? Ie. A pwy arall oedd yn ralio fan? Oedd Islwyn yn ralio fan? Stakey. Stakey efo fan. Siŵr bod fan. Ond ychydig o fans di bod yn y rallies a Brystwyth. Dros y blynyddoedd, yn does? Oedd. Mi'n cofio fi wneud Bangor Racing yn minifan. Minifan. A yn bach yn y rachtel. Ie. A sa'i gwybod, o'n i'n teimlo bod just that few inches around corner. Ie. Wel, y wheelbase yn wahanol, yndi. Ddim yn sleidio mor hawdd a mini bech. Ond mae hwn yn lyflu, chwarae teg. Mae hwn yn lyflu. So, be fydd hwn yn cael ei galw? ST van? Sa'n gwybod. Fi'n meddwl ti enw'r ydw e. Enw rhywbeth, ti'n bod, rhywbeth Z-Tech dyle fod. Z-Tech ST van. Yeah, it's got to be something tech, innit? A beth am cael logbook a bethau hwn te? Fydd hwnna'n... Wel, mae logbook... Slwyn yn neud MOTs lawr yn y garej fan'na, so un hwnna'n iawn. Fi siŵr os fi'n broblem yn fi. Helpu ddim yn gorau gallu. Dwi'n yn gwybod lle i edrych nesa. Elfyn Tandy yna, hwnna di'r meb, ynddo? Hwnna yw'r mab, ie. Be di'r hanes diol hwnna, de? Wel, hanes hwnna yw pan oedd Elfyn, dyn ni gweud 15, os oedd e.
dwt y bod achos bydd ar car y wraig yn sawl blwyddyn. Off yn sio ceir lan yn Silverstone am weekend. Fi, Elfyn a dau bach. Diwedd y dydd, panics mawr, llwyth o'r lori, fan, achos o amser ni, o'n i'n gwerthu tipyn o bits and bobs. Elfyn off, he's a 20 quid. A fi'n gweud, ble mae fe'n mynd? Gweud dim byd, off age. Nôl. A dyna pryd prynodd? Na, beth prynodd e? So prynodd o hwnna? Neu roed ar reserve? Na, prynodd e'r plate. Y plate fel a, ie. Ond oedd yr actual number ar eBay. Right. Neu ar ffôn, neu ble o'n nhw'n dyfed. Ie. A y newspaper o'n nhw'n fel arfer, ne? Ie. So, ond oedd e wedi dod i deall bod e'n bod i gael. Ond o surprise i ddod, dwi'n siŵr. O. Ie, goth o fi digon mewn i'r poced ôl a prynu'r number amser ynni. Faint oedd o? Oedd e'n 6-700. Amser ynni. Ond oedd e'n one-off yn dod. Special yn dydi. So, a fi oedd ar car o wraig wein am sawl blwyddyn. Right. Tan bod e... Right. A be mae ar fan te? Fan gwaith e. Fan gwaith e? Ie, mae werth bres yn di. Mae yna boi yn dod gelle fysa falle yn... O ie, falle bod e. Dwi'n gwybod os dyn nhw fewn i number plates, ond ti'n bo, os wyt ti eisiau tam fech o pres i diwedd y fan na, mae dda werth ffôn col i ddol gelle. Dwi'n gwybod ddim byd am tractors, oedd yna ffarmwr yn y teulu, oedd yna boi ffarm wyty, neu just byw allan fan hyn yn y led a... Wy'n un o 7 o blant. Pam o'n i 6 oed. O'n i'n byw, wedwn i Birmingham, on the outskirts o Birmingham. Romsley oedd enw'r pentre. Ac o'n i'n byw yn, basically, oedd y father yn gweithio ar y ffarm ma, a o'n i'n byw yn carafan. Oedd 6 o blant wedi cael ei eni amser ni. Se oedd yn enw Tandy di dod o te? Wel, allai mateb. Reit o? Dim really, na, dim gwreiddiau. Siarad mwy orydd fi, ond Tandy. So, oedd e'n fwy eisiau gwell i'r teulu. Ac o'n i yn y carafans yma, a oedd rhaid symud. Oedd rhaid neud rhywbeth well na beth o'n digwydd. A ben o'n i off yn dod lawr ma. Lawr fan hyn. Ac ar y radio wedi siarad am hyn o blaen, a dath e'n fwy lawr ma. Prynwn ni ffarm bach, £1,500, 45 acres. 45 acres? Ie, chwarae. Ac oedd hi'n galed, oedd hi ddim yn rwydd, allai weid nawr. A be oedd y ffarm gwartheg? Wel, y pil ffarm David, dim byd exciting, just ddeiar. A lle oedd hwn de? Yn Bont Newydd. Bont Newydd, reit. Ac... A dyna sut mae'r diddordeb mewn tractors di dod to? Pwysio nhw? Dreifodd, gyrodd yr un fwy, un fforden fach, a trailer llond o drigereddau lawr o Birmingham i ma. Paid death o gymryd? Bydde wedi wneud e mewn diwrnod, ond a saira mewn i'r magneto lan yn y Cwm Ystwyth rhywle, a ath o gwbl o stop. Wyt ti'n cofio hwnna te? Wel na, 6 oed yn i to. O, reit. Sut ys di lawr te ar y trein? Dys i lawr, goffo fi aros ar ôl am wythnos, ar ôl cathod. A dwi'n lawr gyda mam giwen. So, ie. So, hwn oedd y tractor o ti'n sôn am na ci? Masi Fergie di hwn, ie? Ferguson yw hwn, actually. Ferguson, a mae hwn... Dim tractor fi hwn. O, pwy sy'n byw hwn, de? Enfoi. Enfoi, o. Wi wedi cael ei gyda'r enfoi, a tra byddai fyw, tractor enfoi yw e. Bod yr enfoi ddim gyda ni nawr, wi'n gobeithio bod e'n... Ond mae o'n dal byw ar tractor? Fe sy'n ar tractor. Henw fe sy'n ar y tractor. Ie. Waw, wi. Ie. Be di oed hwn, de? O, 1954-ish, fydden ni gweud. 54. Gold grey. A ni'n just yn mynd i gofyn be oedd y lliw gold grey. Aw, mae'n neis, yndi. Ond ar y... Di o'n mynd, yndi? Mynd o'r i. O'r i, lle ni starto fe'n bydd lot o mwg i gama. Be pryd oedd hwn yn fynd diweddar te? A hwn wedi bod yn mynd... O, ydi, hwn wedi bod mas yn sio lenni. Aberystwyth sio, be oedd e fyny. Mae gold grey tractor, pam dath y tractors yma mas, oedd live drive PTO ag o'n i dipyn o tractor. Ond oedd ein broblem fawr. Ond yn gallu starto. Right. Oedd y tractors ma'n gorwedd am ty lle, ma'n gweud gyda ffermi, a dim starto i gael nhw. Mae hwn nawr wedi bod yn gorwedd yn clawdd, achos bod e mor diflas o tractor gyda father. Prynwyd i pan o'n i'n beth i 16 oed. Ie. Ac dangosau llun nawr. Tynnes i am as o'r... Mae'n tractor lleol efo'r registration GJ. Llandysil. Llandysil. Co fe, neu fel na dynnes i am as o'r clawdd.
Yn gwylio'r ca fan hyn. Ar ôl i father rhoi Davies, fi'n wedi rhoi naill ochr a anghofio amdano fe. A yn ôl o fe sydyn wedodd, ffrind i fi, gallai ni roi heater plugs yn dy fe i gael y starto, ti'n gwybod? Ar ôl ni'n neud yr oll waith iddo fe, y tractor yn mynd o'r watch. Pwy sydd wedi peintio hwnna yn y grey gold na te? Fi sy'n neud y gold. Right. A mae ffrind dau. Dau sydd wedi gwneud peintio popeth arall. Ie. Goffa meddwl... Na i dynnu hwn off, te? Ie, be di hanes hwn, te? O, nes di ddau bod hwn yn tractor special. Ma' hwn yn So, hwn Massey Ferguson 390T. Dwi'n yn gwybod lot o tractors, ynddi? Ond dwi'n gwybod bod 390T yn rhywbeth special achos bod o turbo. Turbo a falle mwy bring o tractor achos bod e'n two-wheel drive. Sut ges ti hwn? O, prynu fe. Elfyn yn gweld ar y bei. Eitha local, actually. Pantagamddwr, Rhyffynon. Ond es i ag yn ôl i Tregaron, i'r sio yna ble mae'r rosets na wedi dod. Dyna mewn hyn nawr. Mae fo shed number 2, ie? Hwn yw shed number 2, falle ffansi di rhywbeth. Dyn eisiau cael drws? Wi e ca fe, lle mae'r ein drafft yn mewn hyn. So, mae'n dechrau fan hyn, 165, a beth sy'n fanna? 135, os ni'n dweud? 185 sy'n tu ôl yna. 185? Ie. Mae rhain yn bring, maen nhw'n ren, dyn nhw. Be di werth rhywbeth fel hyn, wan? Just tractors. Dyn nhw fel cair, neu dyn nhw mwy, neu llai, neu be? Ar y funud, mae'n anodd gweud, achos sa'n credu bod cymaint o buzz y fi oedd a pethau. Right. Mae'r byd fel mae ar un o bryd yn lle bach eitha anodd yn diwedd. So ni'n gwybod beth sy'n digwydd yn iawn. Be di hwn werth, wan? Just Wel... 5 grand? O, na, waith mwy na ni. Mwy na ni? Sa'n ni'n gweud rhywle 10 grand? o 80 siwad. 10, yndi, o, right, oce. Sa'n ni'n gweud? O, wel, mae fe'n multi-power, fel. Multi-power? A ti'n bod beth sy'n rhywun, ti'n tractor yma, diw'n mynd yn oed yn registered fel tractor. Right. Mae fe'n registered fel fire appliance. O, di dod o fire engine. Be mae multi-power yn meddwl? O, mae fel gearback extra da ti. Right. O gear beryglis iawn, os odi yn y low multi-power pan ti'n mynd lawr ryw, basically, dwi'n mynd gear, mae'n rhedeg off. O, yndi. Ond pan ti'n mynd lan ryw, a bod ti'n sy'n multi-power, mae gear yn islach. So ti'n gwasgu lifod lawr. Right. Which is great. Ti'n gallu mynd yn slowach. Ond wedi dal fi ma'n sawl gwaith. O, yndi. Ti di iwsio fo? Ti di iwsio hwn, de? O, am beth i wacwach. O, ar y tractor yns, ma. Tractor yn, ie. Tractor bech pren fan hyn? Tractor, actually, mae hwn yn... Electric, di hwnna? Prynodd Elfyn, hwn i Ala Jane. Ac ti'n bod e'n based on a wheelchair. Wheelchair, electric wheelchair, ie. So battery, ni'n bringo un battery ni wedi ti, bydde fe'n cario di awel yn rwydd. Listen, machine y peth ega. Ond mae da un peth yn gweithio dyn ni, a mae twm lic hwn. A beth o twm yn ei, pan mae'n dod mewn i'r shed, gwasgu hwnna. Gole ac o fol yn gweithio. O, briliant. A fe di hwn yn Fergie. Fergie fach, Fergie coch 35X. 35X, ie. So, oedd ni'n mynd o greu i coch. Ie, wel, oedd rhaid i Dwi'n meddwl bod y cab na rhywbeth standard fit, neu di? Na, mae Tandy... Tandy experimental cab. Yeah, seems to fit good. Ond y front end loader ar hwn hefyd oedd? Oedd. Mae yna 390T fan hyn, wan, ond mae yna hwn yn 290T four-wheel drive. Oes. Be di hanes hwn, te? O, wel, hwn, Elfyn a fyna gweld ar eBay, a... Sut wyt ti'n dod â tractors fel un adre, te? Gen ti lori neu be? Lori, local boy... Hairo boi do fewn? Diewid, Martin Pugh, Diewid. A mae fi'n mynd dros y byd, a'i lori. Ti'n mynd efo fo i moyn tractors, na i just rhoi y deres iddo fo, gyda moyn hwn? Roed y dosydd efo gadael y mynd. Fi gadael y mynd. So, dech chi'n gwybod beth ti'n prynu pan ydy'n dod adre? Wel, na, hwnna'n gwyd i siarad am y tractor yma, achos nes o'n i'n mynd i weld y tractor, dim ond i luniau fe, a siarad â dyn oedd yn byw next door. So, oedd e wedi benthyg y tractor, ond oedd e ddim isa fe, oedd e moyn gwerthu fe. Dros y bobl, oedd y dyn bach marw, so... Lle oedd o te? Lawr o bwys Llundain. Llundain? Ie. Just i fas o Llundain. Os wyt ti'n weld rhywbeth ar eBay, mewn faint fyswch chi wedi prynu, di wedi digwydd mewn wythnos, neu di o'n cymryd spel, neu ydych chi'n colli rai pethau, neu ydych chi'n neidio ar ben nhw'n eitha fast? Os ti'n dal, mae rhaid ti just teimlad y peth. Oedd father rhywbeth tebyg, ffansi efo rhywbeth, ond oedd oes pressure, yn y byd mae fi'n teimlo, mae lot o bethau yma wyt ti'n brynu neu gael. Mae nhw fel sy'n nhw fod i ti rhywun ffordd. Ie. Mae nhw'n bartod o fywyd ti. Sut wyt ti'n gwybod hwnna de? Wel, i'n gwybod yn iawn. Os da falle bod ein fwy yn who knows, rhywun a'n sŵn o'n? Ne di. Fi ddim yn gwybod beth ti'n dweud. Dwi yn gwybod beth ti'n dweud. Mae rai pethau i fod, dyn nhw. Odyn. A gallu di beth anna, wy'n nhw sut i moyn. Ac wedyn mae rhaid i ti, falle bod rhaid i ti dewis wedyn, yn dy feddwl di, oeddi e fod i byd o.
A mae hwn top of the range, da? Wel, Fan maen hyn, nhw'n ma'n dweud diwedd. yn y 300 series, pan mae ti'n dod i'r top notch, I suppose. 399. 399, Be di power yn hwn? Ti'n sôn bod hwnna'n fel yma rhyw 90? Dwi ddim yn siŵr a bod yn honest i ti. Be di awl ti'n neud efo organ? Elan, mae wedi dod o'r eglwys. Mae yna stori am hwnna. Mae e'n stori. Dis i egio'r o'r eglwys, achos o'n gweud bod ti'n mynd tyllau pryfen yn nhw. Mae fe ma siwr ys 2 flynedd, a wedyn wnaeth o fi losgi fe. Ac allai ddim yn losgi fe. Fan hyn, mae yna collection o Mark 1 shells. Fos o'n i'n daid bod hwn, ddylse hwn mynd i Potters. Mae ni'n dechrau ar minor repairs nawr. Fi wedi rhoi nodi yn fyna, achos... Infer y minor repairs. Just i gofio fi, bod sy'n mynd ato fe. Oh my god, mae yna tyllau. Mae hwn yn scrap, siŵr. Bai bo'n cheeky o, wel. Dwi'n mynd scrap ychan. O, ti'n gallu cael y panels mae gyd te? I ail wneud o? Wel, sa'n gweud bod ti'n mynd i gael pob peth, ond allu di nawr gael y panels fwyaf, ti'n bod? Ond, mi Na'r siŵr... cwestiwn. Beth yw'r cwestiwn? A mae scrap? No, definitely no. OK. No. Awn ni nôl fan hyn mewn 20 years, a fydd o dal yna. Mae undercarriage, wedi rhoi palet o tan o fe, achos i gael codi fe. Ond wyt ti'n gallu prynu fi yn y rhain, wan, mewn fyny yn North Wales, efo motorsport tools. Shell brand new, Mark 1. Wait. Ond this is original stuff, da. Mae hwn yn siarad y fi, cha. Fi'n arall fan'na. Oes. Faint mae rhain di bo fan hyn? Wel, edrych ar y drwst. Mae twin cam fan'na. Hwna'n original twin cam, di. Ydy. Di'r engine efo ti, da? Ydy. Yndi. Dath rwy'n, oedd rhyw boi, wel, dyle fe troli dwylo off. Wrth ddechrau fe nath ar wing na. Trodd y wing off yna. Pwy nath hwnna, da? Ie, wel, na fe. Ond wing newydd fan'na, dim yn job mawr, nedi? Nadi. XR4i. Hwn oedd y car cyn yr Sierra Cosworth, ynddi. So mae hwn yn 2.8 litre V6. V6. Ie. Licio ti glywed hwn? O, gwanen, ie. Hwn yn canu. O, na ti sŵn neis, ynddi? Ma fe. Ha? Ydy, ma fe. Be di, faint o mileage ar hwn, de? Beth i 120,000? 120. Ie. O, mae'n car neis, yndi? A mae'n edrych yn syth ac yn... Ond dwi'n gwybod bod yna'r plastig yn y gwylod i gyd, yn does? Ond os yw'n rwyd yna, mae'n gwybod yn oes? Na, mae wedi cael paint rhywbryd, ti'n bod yn fe? Wedi cael ei beinto. Ydych chi'n mynd o hwnna allan am spel yn mynd i'r ffeithiau? O, hwn yn cael mynd i wac, ydi. Ac, ta beth? Oedd e wedi mynd off o eBay, end of story. Ie. Ond rwy'n chydig yn misodd ar ôl ni, mae fe nôl. Oedd yn ôl. Ie. A, Mr Evans, Peris Garej, off a ni. Lwcus bod ni wedi dweud y deal a roed ar y trailer, achos daeth o rai gatre. Ond pethau yma dda yn y tŷ ni. Faint o pres nes i gwario am hwn, de? Amser i ni, 2,250. 2,250. A oedd o'n bargain ten doedd i ddeud y gwir. Oedd, ond sawl blwyddyn wedi mynd o, ti'n bod yn fe? Pryd nes ti prynu hwn? O, fi'n geso 7 wyth yn ta. Right. Geso. A mae'n re car, di. Sim lot yn o gwmpas. Na, dos dim lot yn o'r gwmpas, na gwrs. Ond nhw ddim yn handlo'n... Ond nhw'n skipi ar y cefn yn doedd. Mae hwn yn sim power steering ag eto. Right. O, licen ni cael power steering. Ti'n bod wyt ti'n wedi mynd yn bach yn, beth yw'r gair? Hen. The last of the Escort vans, yn de? O'r Front-wheel drive, model, yn de? Mark 4, yn de? Mark 4. Ie. A pwy oedd yn bio hwn? Hwn wedi rhywun mas o Rhaglen garage. Grove Garage. Ie, that's it. Bristol. A Bristol? Ie. Dew. Ond nhw'n tynnu'r garage lawr, gwaith Elfyn yn mynd i'n to. Ie, oedd fe oedd yn neud yr homework. Fe oedd yn moyn e. CB25, tractor bech pink fan'na. Ond hwn wedi tynnu llyged fi pan nes i fewn. O ie. Hwn di'r twin cam enwog, ie? Dwi wedi clywed am hwn ambell i weithiau. A fe geid y gwir, mae hwn wedi bod ar y ramp lawer i hir. Dath e lawr i Peris Garage gael MOT, ac oedd un o'r cylinders yn gyllwn. O. So mae fe gytre, a lan ar y ramp, a'r cwbl off. Pryd oedd hwnna? 3 mis yn ôl. A sa'n gwybod pam, mae'n sort of mas o ffordd. So mae hwn yn genuine Escort Mark 1 twin cam. So it's 1600 twin cam Lotus engine yn hwn. Oes. Ond nhw'n rhaid da, hefyd, yn doedd? If yn y power yn dod, dim byd los. Rydw fyny 5 or 6 yna fo, ynddi? Ie, ti'n bod, bottom end power, ti'n bod ti, mae'n... Mae'n rhaid da, hefyd, oes dim lot o rwyd yn yma?
Na, gos ystyried, Daclus. mae'n mas blynydde. Be di oed y car ma? Wel, mae'n 1970. 70H. O, nice stainless steel exhaust yna fe hefyd. Yep. Oh, wel, So, Wel, mae rhaid i fe ddweud, mae gen ti lovely collection o'r cair yma. Da chi wedi bod yn brysur iawn. Sut iawn, ges i amser i roi tyllen ti a roed y silic yn fewn, dwi'n yn gwybod, ne? A hwnnw yn talu yma peth yma, dro? Ie, dyna beth sydd wedi talu, ynddi? Ie, a rhaid neu rhywbeth. Ie, chwarae teg i ti. Na, Mae wedi bod yn diddorol iawn. A un sy'n gwybod mor gymaint amdan beth sy'n gen ti hefyd, ti'n bo? Dyna rhywbeth nais, bod bobl yn gallu tynnu bethau at ei gilydd a roed nhw'n ôl a maen nhw'n gweithio. A siw, ydych chi'n cael lot o enjoyment allan o'n wneud hwnna, dwyt? Na beth yw e'n ollol. Na beth yw e'n ollol. Mae fe'n dy gwad ti. Ti wedi dwy'n lan. Allen ni'n mynd nôl mor bell. A father... Wel, gobeithio wan, dwi'n mynd i dod nôl mewn rhyw 2 flwydd a dwi'n mynd a dod â brawd yn cyfraith lawr ma i weld y cair ma. Ond dwi eisiau tymach o clear up ma'n de. OK. Wel, fi'n gwybod bod Owel bydde'n mynd i cwbod beth yn deud i. Mae'n bach o feswm sy'n lle yma. Sy'n rhaid fi'n mynd ar Mexico, na'n scrap. Ie, sy'n da. Neu benni cymeni fi. Fydd o'n mynd yn benni hun efo'r yn flakes. O na, mae fe'n mewn, fel. Ti'n bod, y problem fwyaf gyda pethau mae i gyd, mae rai cael lle i gadw nhw. Ie. Hwna yn bwysig. Dyw'r shed ma ddim digon da. Na, ond mae'n lyflu shed, ynddi. Wel, mae'n shed yn dwi. Ti'n gwybod beth sy'n mynd i ni eisiau wan, dwyt? Paned. Cael paned. Mae rhaid wedi bara brith yn Oh, come on! Camera